Y habla el jefe del City General Services Office, Engineer Rene de la Cruz, kaya instala ya sila con el maga aumento digital traffic light na maga intersección del Governor Lim Avenue y Veterans Avenue. Ya gasta el gobierno local más de 6 millones de pesos para con este maga nuevo traffic light. Ya acaba ya según instala con el maga traffic light el contractor del proyecto y taman test ya lang según sila con este. Según pa con de la Cruz, under warranty pa este maga traffic light por un año. El dos intersection que tiene que estar nuevo traffic light is el Veterans Avenue and Governor Lim. So igual say the same as with the three intersections, LED light just say with timer también. Tacresi de la Cruz kay grande el ayuda de este maga digital traffic light para afloja un poco con el problema de tráfico en ese maga calle. Pero más importante según el disciplina entre el maga chofer si quiere que resolva con el problema de tráfico na ciudad. Y habla pa si de la Cruz kay mucho maga falta disciplina chofer quien más ta hace trambulicao con el condition del tráfico cada día. I hope so, no? Kay ano man ese, modern ano yan si traffic light di aton, but it will depend now on the motorist gani. Si tiene lang sila disiplina siguro. I think it will ease up the traffic ayot. Para con este mga kalye, digital ya también al mga traffic light na mga intersección del Santa Cruz y Calle Camins. Esperanzo también según ay cambia ya el gobierno local con el traffic light na intersección del Baliwasan Chico y otro pa mga intersección na pueblo. Tres, supposed to be tres eras eh, including el Baliwasan Chico, but tiene pa daw proposed expansion del intersection na Baliwasan Chico, so no hay pa pwede pursige anay con el na Baliwasan Chico. Kay sayang kita man ponel traffic light, then man kita también only kay por causa tiene expansion. Maske digital ya según el mga traffic light na cuantos mga intersección na pueblo, tiene siyempre on standby mga traffic personnel en ese mga kalye para vigila con el tráfico, en tal caso man blackout o tiene problema el mga traffic light. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.